Tshuaj zoo kaus hniav kab noj, kaus hniav kab tho, kaus hniav lwj hauv paus. Mob mob tas zog noj tshuaj rau ob peb hnub zoo rov qab mob lawm. Tsis yog ua cas tiam sis vim koj tus hniav nws puas puag hauv lub hauv paus tuaj mus lawm. Koj tsis siv tshuaj los mus kho tiam sis koj yuav tshuaj noj kom loog tshuaj khoo xwb ces nws thiaj li tsis zoo. Kuv tej laus lub kab tsim tau tus tshuaj uas kho kom koj tus mob ntawm kaus hniav cov kab ntawd tuag thiab cov nqaij rov qab hlav tuaj mus, koj tus hniav thiaj li yuav tsis mob, hauv dej txias los thiaj li yuav tsis mob, hauv dej kub los thiaj tsis mob. Heev tshaj qhov ntawd tam sim no kuv tab tom txais tus them nrog kuv muag, tus tshuaj no tau nqi paj ntsig siab heev, thiab tsis tas li ntawd los nws yog ib tug tab tom tau muag zoo heev nyob rau lub sij hawm tam sim no. Tsis hais nyob rau sab Nplog los yog sab Nyab Laj, vim tus tshuaj no yog tib tug tshuaj Hmoob uas kho kaus hniav tau zoo tshaj plaws. Leej twg mob kaus hniav lawm ces puav leej xav txog tus tshuaj no xwb. Es yog leej twg xav tau tshuaj zoo kaus hniav mus siv mus zov tsev rau koj tej me tub me nyuam, los yog tias xav tau mus ua lag luam muag kom tau paj ntsig nyiaj siab no los hu ncaj nraim rau kuv tej laus lub kab tus xov tooj 02077679064, 02077679064. Los yog tias nej nyob rau sab Nyab Laj teb nej xav tau no ces nej tuaj yeem hu tau rau kuv tus qhua uas lub npe hu tias Huaj Xeem Xyooj, nws tus xov tooj yog 84327029427, 84327029427. No qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npaws sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv dab neeg dab tuag tshav nees no dua ib zaug ntxiv thiab. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuv yuav los nrog txoj me dab neeg feem ncua. Nyob li feem ncua ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu 96 kiag lawm thiab. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu 95 uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Thiab nyob rau hauv ntu hauv no los kuj yuav yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus, tham tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog sawv daws, tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg, ces ntu twg los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv feem ncua ntu 96 hauv no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Nyob rau peb lub neej, muaj qee zaus muaj qee yam teeb meem thiab qee txoj kev chim siab, mas nws yeej nyob rawv rau hauv peb nruab siab thiab khiav zws rau hauv peb zeem muag. Txawm hais tias sij hawm yuav dhau ntev mus pes tsawg xyoo, pes tsawg hli lawm los xij, muaj ntau zaus txawm koj yuav luag qhov ncauj rua hauv qe, los txoj kev chim siab thiab txoj kev tu siab ntawd yeej tseem nyob rau hauv koj lub paj hlwb, tsuas yog ploj mus tib nyuag pliag. Peb txiv neej yawg mas muaj qee txoj kev chim siab, muaj qee zaj dab ntub npau suav phem ntawd, peb yuav muab nqos twj ywm rau tom caj pas, npuav twj ywm rau tom yus tus nru. Ib txhiab yeej tsis nqos, ib txhis yeej tsis zom, 10 xyoo mam li pauj kua zaub ntsuab los yeej tseem muaj. Mas yog tias koj tau tsim teeb meem rau leej twg tseg lawm no ces nco ntsoov hais tias txawm tus tib neeg ntawd nws yuav nyob twj ywm tsis ua li cas rau koj, tsis nrhiav teeb meem rau koj los tsis tau txhais hais tias yam teeb meem uas koj tsim rau nws ntawd, nws yuav muab hnov qab mus. Lauj Pov yog ib tug neeg uas thaum ub zeej Keeb ntseeg siab tshaj plaws li thiab. Zeej Keeb thiab Lauj Pov nkawd yog ob me kwv tij sib hlub tshaj plaws. Tawm hauv lub nkuaj qab av los mus ua ke yog ob tug neeg txom nyem, thiab puav leej yog ob tug uas muaj txuj siab ib yam nkaus. Lauj Pov yog ib tug me nyuam ntsuag, tsis muaj niam thiab tsis muaj txiv, ces Zeej Keeb thiaj li tau coj Lauj Pov los mus nrog Zeej Keeb txiv lawv nyob thiab Zeej Keeb txiv thiaj li tau txais Lauj Pov los yog nws tus me tub saud. Ces Zeej Keeb txiv uas yog Feej Cuab thiaj li tau qhia nws tej me txuj ci pub rau Lauj Pov, ua rau Lauj Pov muaj txuj muaj ci siab tshaj qhov qub. Tiam sis txawm npaum li ntawd los ua cas tsis txaus Lauj Pov lub siab li. Lauj Pov tseem xav tau tag nrho Feej Cuab tej txuj ci los mus yog Lauj Pov li. Yog li ntawd Lauj Pov thiaj li tau txiav txim muab Feej Cuab los tsev neeg txov, txhawm rau qhov yuav txeeb kom tau phau ntawv txuj ci zaj 18 npuag thiab cov txuj ci nplooj xyoob nplooj ntuj tuab neeg. Txog rau thaum kawg txhua tsav txhua yam no Zeej Keeb nws tsis paub dab tsi, tiam sis teeb meem poob los rau Zeej Keeb tag nrho. vim zeej keeb tsev neeg nrog Lauj Pov muab tua tuag tag nrho, thiab Lauj Pov tau txeeb tau phau ntawv txuj ci zaj 18 npuag thiab cov txuj ci nplooj xyoob nplooj ntees tua neeg no los mus yog Lauj Pov li. Tsis tas li ntawd Lauj Pov tseem tau txawj cov tub ntsuj txuj ci siv hlwv dej tua neeg los ntawm Nkauj Hnub txiv tib yam nkaus thiab, uas yog Lauj Pov tau tshaj li kawg nkaus. Tiam sis tej txuj ceg ci no twb tau ploj thiab nres los tau ntev niaj ntau xyoo no tsis pom muaj leej twg siv lawm. Lwm hom txuj ci mas lwm tus tseem txawj, tiam sis hais txog ntawm cov txuj ci uas siv nplooj xyoob nplooj ntoos tua neeg thiab txuj ci zaj 18 npuag no, ces twb ploj los mus ntev loo no tsis muaj leej twg txawj lawm. Tiam sis ua cas hmo no nyob nyob cia li muaj ib nplais xyoob ya ceev npaum nkaus xub hneev tuaj mus chob rau lub teeb roj av uas Lauj Pov tseem tab tom taws saib ntawd. Thaum nplais xyoob no tuaj mus chob kiag rau lub teeb roj av ntawd xwb ua rau Lauj Pov paub kiag hais tias cov txuj ci no nws yog txuj ci dab tsi lawm. Vim yog tias yog lwm tus siv tub ntsuj zog nruab nrog los yog xiv xub hneev li cas los xij, tua tuaj mus rau lub teeb roj av no, tab txawm hais tias yuav chob los yeej ua rau lub teeb roj av no vau thiab tuag kiag, los yog hais tias ua rau lub teeb roj av no tawg txawv lug. Tiam sis tsuas muaj cov txuj ci uas siv nplooj xyoob nplooj ntoos tua neeg no xwb thiaj li ntsia tau lub teeb roj av no yam tshab plaws, tiam sis lub teeb roj av no peev xwm tsis co, tus nplaim teeb tsis ua li cas txog. Tsis tas li ntawd, yam ua rau Lauj Pov ceeb tshaj plaws ntawd ces yog daim nplais xyoob ntawm no tseem sau Zeej Keeb lub npe nyob rau ntawd thiab lauj. Lauj Pov thiaj li xam kiag rau nraum zoov no ua cas dub muag zoog rau sab nraud ntag. Thaum no Lauj Pov thiaj li sawv tsees tam sim ntawd thiab rub zog nws lub tsho tshaj sab los hnav loo. Ces Lauj Pov thiaj li qhib loo qhov rai, dhia tawm plaws rau sab nraud. Ua cas Lauj Pov ntsia kiag pom dub muag zoog rau puag saum qaum tsev. Lauj Pov thiaj li nthuav daj lag nws ib ce, xyob zoj nws ob sab tes rau ob sab, teb ntaug taw dhia rhees khawm nkaus rau ru tsev, rub zog ua nws pov rhees txawb ntua rau saum qaum tsev ib ce sib kha xwb. Mas tib neeg yog tias leej twg txawj cov khawv koob tub ntsuj ntawm no lawm no mas thaum koj siv tuaj mus ib ce yuav sib kha npaum nkaus li tus noog pob w xwb na. Peev xwm dhia tau ib plhaw ib plhaw deb nkaus li 10 daj npab ib ce sib kha txawb ntua rau puag tom ub xwb los yeej tau os. Thaum no Lauj Pov thiaj li txawb ntua rau puag saud, ua cas pom tus tib neeg uas hnav cev khaub ncaws dub ntawd txawb ntua rau puag tom ub tod. Lauj Pov thiaj li nthe nqho tias, Koj yog leej twg? Cia li nres tam sim no, ua cas koj thiaj li nyiag tuaj rau hauv vaj loog no? Tam sim ntawd Zeej Keeb uas nyob rau puag tom ub thiaj li teb yuj kiag ob daim nplooj txiv duaj ya nrov fwj puag tod tuaj ceev npaum nkaus xub hneev rau tom Lauj Pov tam sim ntawd. Lauj Pov thiaj li cug loo tes tom no thaiv teb ua nws nrov phooj, poob nthav nrov nkhauj rau hauv taw yog daim nplooj txiv duaj xwb. Ces Lauj Pov thiaj li dhia rhees lub qaum tsev no txawb ntua rau lub qaum tsev sab tid, caum kiag Zeej Keeb qab. Zeej Keeb thiaj li coj kiag Lauj Pov khiav tus yees raws qaum tsev mus ti nkaus rau puag tom ntsa tshaj yeej, ces Zeej Keeb dhia tawm plaws rau sab nraud, Lauj Pov thiaj li dhia raws qab kiag. Nyob rau hmo no yog ib hmo uas qaim hli kawg thiab, ua cas thaum txawb ntua rau vaj loog sab puag nraud lawm, Zeej Keeb thiaj li nres nkaus rau tom ib qhov chaw uas dav fo lam cum nrig ib cheeb tsam ntawd no ces muaj tsob puav tsob puav nroj sib nrhav thiab tsev sib nrhav rau puag pem ub. Ib tag hmo neeg twb pw ntsiag lawm. Zeej Keeb txawb ntua nres nrheev rau ntawd ua cas Lauj Pov thiaj li dhia rhees txawb ntua nrov tauj rau ntawd, ces Zeej Keeb txawm nres kiag lawm ntag. Lauj Pov thiaj li tias, Koj yog leej twg tiag? Ua cas koj thiaj li txawj cov tub ntsuj siv nplooj xyoob nplooj ntoos tua neeg ntawm no, thiab koj tuaj ntawm no yog koj xav tau dab tsi thiab? Zeej Keeb thiaj li hais lus meej nriav hais tias, Lauj Pov, xav tsis txog hais tias sij hawm ntau xyoo no es koj yuav los noj nyob tau yam kaj siab lug no lawm. Koj tsis nco qab hais tias leej twg yog tus uas qhia cov tub ntsuj txuj ci ntawm no rau koj lawm no puas yog? Lauj Pov thiaj li hais tias, Koj yog leej twg tiag, ua cas koj thiaj li noog txog cov tub ntsuj ntawm no? Zeej Keeb thiaj li hais tias, Kuv yog leej twg los tsis tseem ceeb, tiam sis hnub no kuv tuaj ntawm no yog kuv rov qab tuaj tsib nqi. Ces lub sij hawm no Zeej Keeb thiaj li tig loo mus rau tom Lauj Pov thiab teb nthuav dab lag nws sab tes xis rov no ntaus tuaj mus ntag. Ua cas Lauj Pov pom cig ntsuab xiab tod tuaj mus kauv yeem tib nthwv cua zoo nkaus li tus me zaj nrov voog tuaj mus rau tom Lauj Pov. Lauj Pov thiaj li dhia rhees saum no thiab npuaj nws sab xib teg teb Zeej Keeb sab ua nws nrov phooj rau av txwm lug. Lauj Pov sab taw xis teb ncaws hauv no tuaj mus ua rau Zeej Keeb sab tes xis uas tab tom txhos av hauv teb ntiav kiag Zeej Keeb lub cev ua nws ntswj lees txawb ntua rau tom ntej Lauj Pov lub nrig sab laug teb tswm tom no tuaj mus cig ntsuab xiab. Npaum nkaus dab tsi tas no tuaj mus nrov voog rau tom Zeej Keeb xwb ntag. Zeej Keeb tsis tos ntev li nws nthuav dab lag nws sab xib teg tas no teb tuaj mus ua nws Zeej Keeb sab xib teg qhwv nkaus kiag rau Lauj Pov lub nrig, ua nws nrov deeg ib teg nrov toog no xwb. Lauj Pov thaub ncho, Zeej Keeb thaub ncho, Zeej Keeb thiaj li dhia ntswj lees tom no tuaj mus teb npuag kiag nws sab xib teg pom tib nthwv cua kauv ntswj lees ntsuab xiab tom no tuaj mus rau tom Lauj Pov thiab. Lauj Pov thiaj li kauv yees nws sab xib teg tom no tuaj mus teb ntaus kiag nws sab xib teg tom no tuaj mus ua cas pom tib nthwv cua kauv yees ntswj lees ntsuab xiab tom no tuaj mus teb ua nws nres nkaus. Nkawd ob sab xib teg tuaj mus yuav luag sib ti xwb. Nkawd ob lub cev cia li nres nkaus ua nws tib pliag ntev loo li 3 vib xwb rov qab tawg nrov toog ua rau Lauj Pov pov rhees, thaub ncho rau nram hav ua cas rov qab txheem nrees rau nplooj qhua ntxeev zom zaws ho hmoov av ces zeeg tshaws. Lauj Pov hnov so so nws so zoj ntawm nws qhov ntswg no ua cas ntshav ntswg ri suab lawm ntag. Lauj Pov thiaj li tias, Koj yog leej twg tiag? Tus hluas, ua cas saib zoo nkaus li koj tseem hluas ua luaj, koj txuj ci yuav siab ua luaj, leej twg yog tus qhia cov tub ntsuj txuj ci no rau koj? Zeej Keeb thiaj li teb ntua hais tias, Kuv tus xib fwb ces yog Feej Ncuab ntag. Koj yeej paub hais tias Feej Ncuab yog leej twg thiab nws ploj tuag li cas lawm. Hnub no kuv raws nrhiav koj los ntev lawm, thiab kuv tos hnub no los ntev lawm. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li rov qab tuaj nqa txoj kev ncaj ncees mus rau kuv tus xib fwb. Lauj Pov thiaj li luag ob suab ua, xav hais tias yog leej twg no. Qhov tseeb tiag yog Feej Ncuab cov thwj tim no los? Koj puas paub hais tias Feej Ncuab ob tug thwj tim uas muaj txuj tshaj lij tshaj plaws yog leej twg? Nkawd ces txawm yog Zeej Keeb thiab Feej Lis Luj nkawd ntag, uas yog nws ob tug me tub twb raug kuv muab txov tuag tas lawm. Tam sim no tsev neeg xeem Luj tsis tshuav dab tsi lawm. Feej Ncuab tau ploj tau ntev niaj ntau xyoo no, tiam sis kuv ntseeg hais tias tej zaum yeej tuag lawm. Hnub no tshuav koj tus me hmob ntawm ko lawm xwb, koj tseem yuav tuaj phov sia tuag ntxiv thiab puas yog? Tos li, tos kuv xav hais tias yog leej twg ua cas muaj tsab peev xwm ua luaj es tseem nyiag nkag tuaj txog rau kuv lub vaj loog thiab. Hnub no cia kuv mam li muab koj sawb lawm. Ces Lauj Pov thiaj li dhia rhees nrad los nthuav dab lag nws ob sab tes ua cas Zeej Keeb saib kiag no sab tes xis ces cig ntsuab xiab, sab tes lauj ces cig xes lus. Fiav pes si nrad tuaj mus teb dhia ntswj lees tuaj mus rau tom Zeej Keeb ntag. Zeej Keeb tsis tos ntev li nws thaub zog ob ruam rau nram hav, nqus zog nws lub nrig, cuag loog nram no tos, teb ua nws nrov phooj, pov pes rhees. Tsuas pom Lauj Pov ces yim pliag pliag rau sab pem teb ntaus kiag rau Zeej Keeb thaiv tau kiag, dhia rhees rau sab nrad teb ntaus kiag tuaj Zeej Keeb thaiv kiag tau, nrawm li nrawm ua rau Zeej Keeb ces qhov muag txaij tag. Tib pliag ntshis ntev li 3 nas this xwb ua cas Zeej Keeb ntsia kiag Lauj Pov muaj yog xya leej nkaus. Luag zom zaws thiab hais rau Zeej Keeb hais tias, Hnub no koj yuav tsum tuag. Qhia los sob, koj yog leej twg tiag tiag? Ces hnov lub suab luag zom zaws ua rau Zeej Keeb ces ruam tag, tsis paub hais tias Lauj Pov tus tseeb yog tus twg, tsuas pom lawv dhia zom zaws los rau ntawm Zeej Keeb ces Zeej Keeb thaiv nrov phij phooj phij phooj. Zeej Keeb lub siab xav zoj tias vuag, tos Lauj Pov ho tau los yog txiv huab tais thiab los ua cas Lauj Pov txuj ci yuav nce siab ua luaj ua rau kuv ras tsis txog tias Lauj Pov yuav muaj tsab peev xwm tag npaum li no li lawm. Zeej Keeb xav tau li ntawd tsis tau txhais hais tias Zeej Keeb txuj ci yuav tsis txog, tiam sis tsuas yog nws ras tsis txog hais tias Lauj Pov txuj ci yuav nce siab tag npaum no. Zaum kawg uas Zeej Keeb thiab Lauj Pov nkawd sib ntsib, Lauj Pov txuj ci tseem nyuag nrog pem dig. Txuj ci zaj 18 npuag Lauj Pov yeej txawj tiam sis tsis txog qib kawg. Hais txog ntawm yawg Txeej Foom cov txuj ci khawv koob hwj huaj ntawd los Lauj Pov twb kawm tsis tau txog qib kawg thiab. Tiam sis xav tsis txog tias nkawd sib ncaim hnub ntawd los txog rau hnub no xwb Lauj Pov yuav tshaj li tag npaum no, peev xwm yees tau tib neeg qhov muag, ntsia ib leeg dhau mus ua xya leej tau. Tiam sis nyob li ntawm Zeej Keeb ces nws kuj muaj peev xwm hais txog qhov yuav ntsia tib neeg li ntawm no. Zeej Keeb tseem nco tau lub sij hawm ntawd Zeej Keeb txiv tau qhia Zeej Keeb hais tias, Me tub, yog koj tawm tsam nrog cov neeg uas muaj txuj siab heev es lawv tuaj yeem yees tau lawv tus kheej ua peb leeg, tsib leeg, xya leej los yog cuaj leeg ntawd, nyob rau ntawm tus uas tshaj li xwb. Cov uas tshaj li kawg nkaus no ces cuaj leeg na, cov tshaj li qib pib no ces yog peb leeg. Tiam sis txoj kev koj yuav ntsia thiab ntaus kom raug tus tseeb tiag ntawd no ces sij hawm ntawd koj ua twb zoo ntsia os. Txhua txhua tus mas yuav yog teg yim taw tib yam nkaus, hais lus mas nrov nqaj to, tiam sis tsuas muaj tib leeg xwb uas lub qhov ncauj thiaj li co, ces tus ntawd thiaj li yog tus uas tseeb tiag na. Mas lub sij hawm uas nws siv cov khawv koob yees ua ob peb leeg no no ces nws yuav tsis ras tsis tau nws tus kheej thiab nws cov hwj huaj yuav los thaiv tsis tau nws tus kheej. kom khov li qub, ces koj rau ntua rau tus uas lub qhov ncauj co taus ntawd xwb, lub sij hawm ntawd ces koj yeej kawg yeej. Thaum ub Feej Cuab yeej qhia li no rau Zeej Keeb, ces lub sij hawm ntawd Zeej Keeb ntsia kiag ua cas xya leej mas kiv fos pes ntais rau ub rau no, luag nrov hij hij ho ho. Tiam sis ua cas tam sim ntawd Zeej Keeb ntsia ib tug, ua cas lub qhov ncauj thiaj li txhais ib yam li Zeej Keeb txiv tau qhia rau Zeej Keeb tiag lauj. Thaum no Zeej Keeb thiaj li nqus zog nws sab xib teg los nyem kiag ua nrig, teb tswm ncaj nraim mus rau tus yawg ntawd ua nws nrov phooj tam sim ntawd, ua rau Lauj Pov pov rhees li peb dag rau pem toj, ho xya leej ntawd ces cia li yaj ntshis thiab ploj tag nrho tam sim ntawd. Nrov pij poog, Lauj Pov thiaj li sawv tsees los, yug luag tau xwb Zeej Keeb twb ti nkaus rau ntawm Lauj Pov, ua rau Zeej Keeb twb sim zoj nws ob nti ntaus teb ua nws raug kiag Zeej Pov tus qab, raug kiag Lauj Pov tus qab qais, ua rau Lauj Pov nres nkaus tam sim ntawd. Lauj Pov thiaj li hais kiag tias, Koj yog leej twg tiag? Ua cas koj thiaj li tuaj yeem tuav tau kuv cov txuj ci khawv koob ntawm no? Tam sim ntawd Zeej Keeb thiaj li hle zog nws daim ntaub uas npog taub hau, tshwm kiag nws lub ntsej muag. Ua cas Lauj Pov ntsia kiag no ntuj, ua cas yog Zeej Keeb tiag lauj? Ua rau Lauj Pov ceeb tag, Lauj Pov thiaj li tias, Koj yog Zeej Keeb los? Ua li cas twb ntev tav no koj lub ntsej muag ho tseem hluas li qub, koj yog neeg los yog dab tiag? Tam sim ntawd Zeej Keeb tsis hais lus li lawm, nws cia li luag ua, Kuv yog neeg thiab yog dab thiab. Lauj Pov, txog koj lub zwm txwv koj lub caij lub nyoog lawm, kuv yuav los tos koj mus rau dab teb ntag. Ua cas Lauj Pov pom Zeej Keeb lub ntsej muag luag luag luag, tos nco xwb Lauj Pov lub cev cia li maj mam vau nrov toog rau hauv av, thiab cia li tsis hnov li lawm. Lauj Pov ces ntshai kawg nkaus vim nws xav hais tias Zeej Keeb yog dab xwb tsis yog neeg. Vim yog hais tias yog tib neeg ntev npaum no xyoo Zeej Keeb plaub hau yuav tsum dawb, yuav tsum laus ib yam li Lauj Pov lawm ntag. Tiam sis ua cas Lauj Pov twb laus tav no lawm, Zeej Keeb tseem hluas li tus puag thaum ub xwb. Ntshe yog thaum ntawd Zeej Keeb tuag lawm, es tam sim no Zeej Keeb tsis txaus siab nws thiaj li rov qab ua dab los tos ntag. Lauj Pov ces ntshai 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 ib ce tuag tag. Ua cas Lauj Pov tsim dheev los no, Lauj Pov tseem pw nyob rau ntawm nws lub txaj, twb kaj kaj ntug lawm. Tiam sis tag kis sawv ntxov no ua cas ntuj ntshoo ntxhoo tas zog ho cua tuaj nplawm ntws, txias zias xwb, ua rau Lauj Pov ces hauv siab dhia rov pig poog. Lub sij hawm nws tsim los, xuas zoj nws ib ce ua cas tseem nyob li qub, xav zoj tias ua, nag hmo yog kuv npau suav xwb los? Lauj Pov mas ua twb zoo saib nws tus kheej no tsis yog Lauj Pov pw nyob rau ntawm txaj, ho tiam sis nws tseem tsaug zog nyob rau ntawm nws lub rooj saib ntawd, ob lub teeb roj av, ces tseem cig lub li nyob rau ntawd twb tsis tau tuag, twb yuav kub hnyiab lawm. Ces ua rau Lauj Pov tsis kaj siab li, tag kis no zoo nkaus li nws cia li yuav cuab mob, xav zoj tias yog tias Zeej Keeb tuag lawm, es nws rov qab ua dab los coj kuv no yuav cas. Ces Lauj Pov cia li sawv tsees ntawd thiab tawm plaws los mus rau nraum zoov yuav npaj los mus ntxuav muag. Tiam sis Lauj Pov tsis nco qab ntsis hais tias ib lub teeb roj av uas tseem tawm nyob rau ntawd tseem muaj daim nplais xyoob chob tshab plaws li ntawd. Lauj Pov tawm lawm ces cov ntxhais txib mam li los tu thiab hloov cov teeb roj av no tag. Tiam sis txhua tsav txhua yam no qhov tseeb tiag tsis yog Lauj Pov ua npau suav, qhov twb yeej vim yog tias nag hmo Lauj Pov thiab Zeej Keeb nkawd yeej tau sib ntsib tiag tiag. Tiam sis Zeej Keeb nws tsis tua Lauj Pov, vim nws paub hais tias txoj kev uas cia li muab Lauj Pov tua pov tseg ntawd nws yog ib yam uas yooj yim dhau lawm. Zeej Keeb xav ua kom Lauj Pov nyuaj siab ntxhov siab, tuag yam uas tsim txom, thiab kom nws tau txais yam uas nws tau ua tseg mus. Hnub no nws yog hnub lub koom txoos uas yuav ua rooj sib qhaib rau Muj Yoos thiab Thaj Yeeb nkawd lawm ntag. Tiam sis os, ua cas nyob rau tag kis no ces Lauj Pov tsis tawm los li lauj. Thiaj li kom cov neeg nkag mus saib no ces ua cas hais tias Lauj Pov tsis xis neej, Lauj Pov tsis xav sawv, thiab tsis pub leej twg mus ntsib Lauj Pov li. Ces rooj sib qhaib zaum no yuav tau muaj txoj kev los pe hawm niam thiab txiv, yog tias Lauj Pov nws tsis xis neej, nws tsis tuaj yeem yuav sawv tau los ces rooj sib qhaib no yuav tshwm sim tsis tau lauj. Leej twg los mus ntsib Lauj Pov los Lauj Pov tsis pub los mus ntsib li. Tiam sis thaum no twb tav tshais lawm, Muj Yoos saib zoj tsis khwv lauj, vim hnub no twb yog hnub uas yuav rooj sib qhaib, yog tias Lauj Pov tsis sawv los ces rooj no kawg ncua xwb. Muj Yoos thiaj li tau nkag los mus saib nws txiv. Thaum los mus txog rau ntawm qhov rooj, tus tub zov qhov rooj hais tias thov txim thiab txhua tus, txiv huab tais tau hais tseg hais tias tsis pub leej twg nkag mus saib li. Tiam sis Muaj Yoom thiaj li hais tias yog kuv xwb, kuv nkag mus saib kuv txiv xwb tsis tau los? Tus tub txib uas zov rooj vag ntawd mam li tsa hlo hau ntsia, ua cas yog Muaj Yoom xwb tiag. Ces nws thiaj li tau qhib rau Muaj Yoom nkag los mus saib. Thaum Muaj Yoom nkag los mus txog rau hauv nws chav no ua cas, txog rau hauv Lauj Pov chav no ua cas, Lauj Pov ces tsis yog pw, tiam sis nws zaum ib leeg rau puag tim ces kaum txaj lauj. Ntshai li ntshai ib ce tshee na nyob rau puag tim ub, ib sij nthe lwm tias txhob los ze kuv, niag tsov tom dab txhob los ze kuv, kuv ntshai koj lawm, kuv nyoob lawm lauj. Ub, tag kis no sawv ntxov Lauj Pov twb tsis tau zoo li no, tiam sis Lauj Pov mus ntxuav muag los xwb ua cas Lauj Pov cia li los ho pom Zeej Keeb zis vuag zis zuag, cia li pom Zeej Keeb tus niam ntxawm ib sij los ib lwm, Lauj Pov ces ntshai li ntshai xwb. Muaj Yoom thiaj nkag mus ze zog rau ntawm Lauj Pov thiaj tias txiv, yog kuv xwb os txiv, yog koj ua li cas tiag? Lauj Pov thiaj li tias ntsej muag dab tsis txhob los ze kuv, yog koj tseem los thiab kuv tua kiag koj pov tseg. Txiv, yog kuv xwb, kuv tsis yog dab, koj hais dab tsi li ntawm ko? Kuv yog koj tus tub Muaj Yoom xwb. Tam sim ntawd Lauj Pov thiaj li rhia rhees tim txaj los mus nyem kiag Muaj Yoom caj dab thiab tias ntsej muag, koj xav tias koj yog dab lawm es kuv yuav ntshai koj tsis tuaj yeem yuav tua tau koj no los? Kuv tua tau koj ib zaug lawm, zaum thib ob los kuv yeej tua tau koj. Kuv yuav muab koj nyem caj pas kom koj tuag ntag, tsis txhob los hem kuv lawm na has. Tam sim ntawd Lauj Pov thiaj li dua zog, Muaj Yoom thiaj li dua zog Lauj Pov ob sab tes thiab nthe nrov nrov hais tias txiv, yog kuv xwb, rua koj lub qhov muag saib kom ruaj ruaj mas. Mas lub sij hawm ntawd Lauj Pov lam dhia los nyem caj pas xwb tiam sis mas nws qi muag nti xwb os. Lauj Pov mam li tshee maj mam rua qhov muag los mus saib ua cas yog Muaj Yoom xwb tiag lauj. Ua rau Lauj Pov cheeb plhaw tso plhuav nws ob sab tes thiab thauj qhab ncho zaum ntua rau ntawm nws lub txaj thiaj tias me tub, yog koj xwb los? Ua cas koj ho los tau rau ntawm no? Txiv, yog kuv xwb. Yog koj ua li cas tiag txiv? Puas yog tias koj tus mob rov qab huam tuaj mus lawm los yog li cas? Tus no Lauj Pov thiaj li hais rau Muaj Yoom tias puas tas, kuv puas tau hais dab tsi yuam kev rau koj li? Kuv hnov koj pheej tab qw hais tias ntsej muag dab, ntsej muag dab khiav kom deb. Kuv tua tau koj zaum ib lawm, zaum ob kuv yeej tua tau koj no xwb. Yog muaj dab tsi tshwm sim tiag txiv? Tam sim no twb yuav txog lub caij uas pib lub koom txoos lawm, yog cas koj thiaj li zoo li no? Txhua leej txhua tus tos koj lawm xwb. Lauj Pov thiaj li hais rau Muaj Yoom hais tias me tub, nag hmo kuv npau suav phem, tag kis no kuv tsis los twb tsis ua cas, tiam sis zoo nkaus li kuv tus mob rov qab huam tuaj, kuv mus ntxuav muag los ces zoo nkaus li kuv cia li pom zem zuag, zoo nkaus li leej twg khiav ris rws rau ub rau no, xyov yog ua li cas li lawm. Muaj Yoom thiaj li xuas zoj Lauj Pov taub hau thiab tias txiv, tej zaum ntshe koj tus mob huam, thiab nag hmo ntshe koj pw lig heev, es koj ua yog toog xwb tsis muaj dab tsi. Los kav tsij sawv los mus noj mov thiab los mus npaj koj tus kheej. Twb yuav txog lub caij lub nyoog uas lub koom txoos hnub no yuav pib lawm, yog tias tsis muaj koj los mus pib lub koom txoos no yuav tshwm sim tsis tau. Tiam sis ua cas Muaj Yoom lo lus no poob nroo twb tsis tau xaus, Lauj Pov twb ua qhov muag rov qab tuaj kub rhib tam sim ntawd, thiab muab kiag nws ob sab tes los ntsiab nkaus kiag Muaj Yoom lub caj dab tam sim ntawd thiab tias, ntsej muag dab, nruab hnub nruab nrig li ntawm no los koj tseem yeem ua kuv tus me tub los hem kuv thiab puas yog? Cia li tuag mus. Lauj Pov cia li muab Muaj Yoom ntsiab nkaus caj dab thiab qhau pw nthi nrov toog rau ntawm txaj thiab nias zog rau hauv ntag, thiab nws sib sib zog zis hniav zaig tam sim ntawd. Muaj Yoom saib zoj tsis tau lawm, yog kuv txiv ua li cas lawm tiag lauj? Ua cas nyob nyob lam tau los ua li ntawm no? Muaj Yoom thiaj li teb siv zog muab nws txiv los yog Lauj Pov ntawd tej nriag nws vau hlo rau sab tod. Ces Muaj Yoom txawm sawv tsees rau sab pem. Lauj Pov thiaj li zis hniav zaig zam zis sab tod thiab tias, zaum no koj yuav tsum tuag xwb ntag. Koj puas paub hais tias lub ntiaj teb no kuv yog tus uas tshaj li zeeg ib, Zeej Keeb? Tam sim no kuv twb kawm tiav cov tub ntsuj los ntawm yawg Txawj Foom Lauj lawm. Koj yeej ntaus tsis yeej kuv, Nkauj Hnub yuav tsum yog kuv tus xwb. Lauj Pov cia li lam tau los hais lus dog dig, hais lus tsis yog lus, hais nyuam qhuav tso tseg zog xwb ua cas Lauj Pov txawm siv tsa hlo nws ob sab tes pom kiag nws lub pob ntseg nkaum zog rau nram taw txaj thiab tias, thov koj thiab, thov koj thiab, koj txhob los cab kuv, kuv tsis yog tus tua koj. Niam Feej, thov koj thiab. Cia li ntshai li ntshai nkaum nyob rau nrad lawm thiab. Ua rau Muaj Yoom saib zog ub, nws txiv tsis tau lawm lauj. Ua cas nag hmo nws txiv nyuam qhuav tsis tshua xis neej xwb, tag kis no nws txiv txiav siv fab thiab yuav loj tag npaum no yog ua li cas lawm? Muj Yoos thiaj li qhu kiag ob tug tub txib sab nraum zoov hais tias, Tub txib, cia li nkag los rau hauv no. Ua cas ob tug tub txib ntawd nyuam qhuav nkag plho qhib loo qhov rooj los txog ntua rau hauv no xwb, Lauj Pov tiam sis rov qab sawv tsees thiab tias, Ntsej muag dab, koj yuav tsum tuag xwb. Lauj Pov cia li rhia rhees pem no mus rho xib teg npuaj teb ua ob tug tub rog ntawd pov rhees ntsaws ntsaws rau phab ntsa tsev sab nrad nrov kig koog siav tu nrho xwb. Lauj Pov cia li ntsia nkaus ib tug caj dab xo nrov khij khooj ob peb kaug uas nws ntshav liab pes vog tig loo los qhov muag tuaj kub rhib rau pem Muaj Yoos thiab tias, Heev luaj twg, txawm yuav yog neeg los yeej raug kuv tua, yog dab los yeej raug kuv tua. Kuv noj tau nyoos tau siav muaj sab peev xwm pom. Zam zis los rau pem Muaj Yoos ntag, Muaj Yoos saib zoj tsis tau lauj, yuav tsum tau cheem kom tau cia tso mam li mus nrhiav kws tshuaj tuaj. Lauj Pov thiaj li zam zis los rau pem Muaj Yoos. Muaj Yoos thiaj li hais tias, Kuv nyob ntawm no, los ntawm no, cia li los tom kuv. Lauj Pov thiaj li teb rhia rhees mos yos tuaj mus rau Muaj Yoos, tiam sis Muaj Yoos tsis yog neeg dog dig, nws yog neeg muaj txuj. Lauj Pov cov tub ntsuj ib puas tsav yam nws qhia tag nrho rau Muaj Yoos lawm. Hais txog ntawm Muaj Yoos thiab Lauj Pov nkawd ces txawj sib nrag nruab nroos. Tsuas yog tias Lauj Pov nws yog tus neeg hnub nyoog laus es nws keev tawm tsam nrog coob leej ntau tus los lawm. Ho Muaj Yoos ces nws tsuas yog kawm txawj xwb, ho kev sib tawm tsam no ces tsis tau npaum Lauj Pov xwb. Thaum no Muaj Yoos thiaj li ntsia nkaus Lauj Pov xwb pwg zam zis rau sab pem toj, nws sab tes laug teb ntawd ua nws. Lauj Pov xwb qwb Lauj Pov nrov mlaug khwb ntsis rau hauv txaj, Lauj Pov xab lauv kiag lawm. Muaj Yoos saib zoj tsis tau, Muaj Yoos thiaj li tau tawm plaws rau sab nraud thiab nthe nqho rau ib tug thawj hauv rog los txog ntua rau ntawd. Muaj Yoos thiaj li tias, Nqa ob lub cev tuag hauv coj mus zais txhob pub rau leej twg paub. Ho koj cia li coj txiv huab tais lub cev lawv kuv qab los rau hauv nkuaj qab av hauv no. Ces Muaj Yoos thiaj li coj kiag nws txiv coj mus khi kiag ob sab ko taw saw hlau cia kiag nyob rau hauv lub nkuaj qab av. Lub no hais lais tias yog nkuaj xwb, tiam sis Muaj Yoos txib kom cov tub rog muab lub nkuaj no tu yam du lug zoo nkaus li hauv vaj loog huab tais hauv nws lub tsev thiab ntag, tiam sis muaj cov las hlau thaiv sab nraud kom Muaj Yoos txiv txhob tawm mus tau ua phem rau leej twg. Thaum no Muaj Yoos thiaj li tau tawm mus rau nraum lub koom txoos thiab tshaj tawm rau lawv sawv daws hais tias hnub no Muaj Yoos txiv tsis xis neej, yog li ntawd lub koom txoos uas yuav ua rooj siab qhaib thiaj li tau muab ncua cia rau hnub tom ntej, es kom ib tsoom nom tsoom xwv sawv daws txhob xav li cas. Tiam sis lub rooj siab qhaib txawm muab ncua cia lawm los rooj noj rooj haus yeej tseem muaj, kom lawv yeej meem noj yeej meem haus kom lom zem xov npo ntag. Ces thaum no tsoom nom tsoom tswv sawv daws tsis muaj leej twg paub hais tias Lauj Pov nws mob li cas li lauj. Ces lawv thiaj li tau noj haus li no tag, thiab lawv nyias rov qab mus tsev nyias tag. Thaum no Muaj Yoos tau raws ntau tus kwv tshuaj, ntau tus txiv dab tuaj saib Lauj Pov kawg nkaus, los lawv tsis muaj leej twg yuav tuaj yeem kho tau Lauj Pov tus mob kiag. Lauj Pov tsim los ces nws zoo tas ntua tus tsiaj uas zim hniav zaig yeej tsis paub lus tog twg, heev li heev, leej twg mus ze ces npav muab tom noj nqus ntshav lawm xwb. Thiab txhua tsav txhua yam no ces Muaj Yoos thiaj li tau muab npog tuag nthi, tsis pub rau cov neeg sab nraud paub, cia li muab Muaj Yoos lub koom txoos rooj siab qhaib ncua cia lawm lauj. Thaum no Muaj Yoos nyuaj siab kawg nkaus, nyuam qhuav teeb tsa Muaj Yoos los yog tus tub huab tais yuav sawv cev nyob nws txiv qhov chaw mus txuas ntxiv xwb, nws txiv txawm siv zoo li no lawm, yuav ua li cas li lauj? Ces Muaj Yoos thiaj li tau nyob li no thiab nrhiav kws tshuaj tuaj pab, nrhiav cov txiv neeb keej keej tuaj pab tau xya hnub, ces zoo nkaus li Muaj Yoos txiv kuj ib nyuag kheev zog, tiam sis kuj yeej tsis tau tau li thiab. Nyob los mus muaj rau hnub ntawd, ces Muaj Yoos thiaj li tuaj mus ntsib Zeej Keeb. Zeej Keeb thiaj li nug rau Muaj Yoos hais tias yog ua li cas zoo nkaus li Muaj Yoos nyuaj nyuaj siab, yog muaj dab tsi? Muaj Yoos mam li piav qhia rau Zeej Keeb hais tias Muaj Yoos txiv nws zoo li ntawd lawm, tsis paub hais tias xyov yog li cas li. Cov tub rog thiab cov neeg txheeb ze, tsis muaj leej twg yuav muaj cuab kav mus ze tau Muaj Yoos txiv li. Txhua tus mus ze tuaj mus, ces Muaj Yoos txiv yeej dhia tuaj mus tom thiab mus ntaus xwb, tsuas muaj Muaj Yoos tib leeg ua thiaj mus tau ze, vim rau qhov tias Muaj Yoos muaj txuj. Zeej Keeb thiaj li hais rau Muaj Yoos hais tias yog li ntawd koj puas kam coj kuv mus saib txiv huab tais thiab? Muaj Yoos thiaj li tias kuv yeej xav coj koj mus ntsib kuv txiv kawg thiab qhia kuv txiv hais tias koj yog leej twg, tiam sis kuv ntshai nyob tsam muaj kev phom sij rau koj, vim hais txog ntawm koj lawm koj yeej muaj txuj ci tub ntsuj tes taw kawg, tiam sis koj tsis muaj hwj huaj khawv koob zog nruab nrog, mas kuv ntshai hais tias nyob tsam yuav muaj kev phom sij rau koj xwb. Mas Muaj Yoos tsis paub hais tias Zeej Keeb yog leej twg no na, Muaj Yoos tsis tau paub hais tias Zeej Keeb muaj hwj huaj zog nruab nrog, siab thiab tshaj li npaum nkaus li Muaj Yoos txiv thiab no. Zeej Keeb thiaj li tau muaj yoos hais tias tsis ua li cas, li cas los txiv huab tais yog peb sawv daws tus txiv huab tais, yog li ntawd hnub no kuv mam li nrog koj mus saib. Ces Muaj Yoos thiab Zeej Keeb nkawd thiaj li tau nkag mus rau hauv lub nkuaj qab av tuaj mus saib Muaj Yoos txiv os. Cov tub rog ces nqa ntaj nqa hmuv zom zaws zov nyob rau ob sab. Muaj Yoos txiv mas zim hniav zeb, yeej tsis noj mov tsis noj zaub li lawm, noj nqaij nyoos nkaus nkaus lawm xwb. Plaub hau ces ntxhov txoog, zim hniav zeb, kaus hniav ces liab plaim daj rhuv, qhov muag ces tuaj kub rhib xwb ntag. Ua cas thaum Muaj Yoos thiab Zeej Keeb nkawd los tshwm plaws no, tseem pom Muaj Yoos txiv mas nyooj laus nrov nkeg nrov nkeg tuaj mus rau cov kwv tshuaj uas lawv tuaj muab tshuaj rau Muaj Yoos txiv xwb. Lub sij hawm ntawd ces Muaj Yoos txiv tseem muab ib tug kwv tshuaj mos yos tuaj rau sab hauv nyooj nrov nkig nkeg, yuav muab tus kwv tshuaj tom tiag tiag, tiam sis cov tub rog lawv sib pab los rub txoj saw hlau xwb, ua rau peem mas nriaj nrees yuav mus tom txawm yuav mus tom xwb ntag. Muaj Yoos thiab Zeej Keeb nkawd ob leeg pom dheev li ntawd, nkawd thiaj li sib tw khiav mus txog ntua rau tom Muaj Yoos txiv. Tam sim ntawd Muaj Yoos thiaj li nthe nrov nrov hais tias, Txiv, txiv, faib kom meej, ntawm no yog tus kwv tshuaj nqa tshuaj los rau koj xwb, txhob li ntawm koj txiv. Tus kwv tshuaj los qw nrov nrov hais tias, Txiv huab tais, yog kuv xwb txiv huab tais, txhob tom kuv txiv huab tais. Tiam sis ua cas thaum Zeej Keeb los txog ntua rau ntawd, Zeej Keeb thiaj li zaum zoj khwb ywb thiaj tias, Txiv huab tais, yog koj ua li cas tiag? Thaum Lauj Pov hnov kiag Zeej Keeb lub suab thiab maj mam tsa taub hau los mus ntsia Zeej Keeb xwb, ua rau nws lub qhov muag uas tuaj kub rhib zim hniav zaig ntawd cia li ntaug nphaws tam sim ntawd, me luas txhos caug ntua thiab hais tias, Kuv thov koj thiab, kuv ntshai koj lawm. Thov koj txhob los raws txhob los hem kuv thiab, kuv ntshai koj lawm os. Cia li me luas tam sim ntawd thiab zaum ntua rau hauv av, ib ce me luas nrov toog rau hauv av, vim yog tsis noj mov los ntau ntau hnub no dhau lawm, tsuas noj nqaij nyoos tuav siav xwb. Thaum pom Zeej Keeb ces nws cia li ntshai Zeej Keeb lauj. Cia li me luas tib pliag, tshee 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 ces cia li tsis hnov lawm. Txhua tsav txhua yam no Zeej Keeb yeej paub hais tias yog vim dab tsi, ces Muaj Yoos thiaj li tau nqa nws txiv coj mus pw nyob rau ntawm lub txaj. Sawv daws thiaj li zov thiab muab nws txiv hloov khaub ncaws tu yam du du ib pliag, ntev loo li ob xuab moos, ces Muaj Yoos txiv mam li rov qab hnov los mus dua. Thaum no Muaj Yoos txiv cia li tsis vwm li ntawd, nws rov qab nco meej meeg lawm, tiam sis nws tus kheej ces txog siav qhawv qhi sab kawg nkaus. Lub sij hawm ntawd Muaj Yoos thiaj li hais rau Muaj Yoos txiv hais tias, Txiv, yog kuv xwb os, koj zoo li cas lawm? Hnub no kuv coj kuv tus thawj txiv tsav xwm los saib koj txiv. Lauj Pov thiaj li hais rau Muaj Yoos hais tias, Me tub, kuv sab heev os, tej zaum ntshe kuv yuav nyob kav koj tsis ntev lawm, es thov muab lub teb chaws thiab daim av no faj cia rau koj nawb mog. Koj tus thawj txiv tsav xwm yog leej twg os? Muaj Yoos thiaj li tias, Kuv tus thawj txiv tsav xwm yog tus uas kuv piav qhia koj hais tias nws yog tus neeg uas muaj lub siab dawb siab zoo thiab muaj txuj tshaj lij, es pab kuv dim ntawm txoj kev tuag los ntau zaus, es kuv kom koj teeb tsa nws yog ib tug thawj hauv rog uas saib xyuas kuv nyob rau ntawm kuv ib sab no na txiv. Ua los, zoo siab os, kom nws los ntawm no kuv muaj lus nrog nws tham. Muaj Yoos thiaj li tias, Zeej Keeb, koj los ntawm no. Ces Zeej Keeb mam nkag plho los rau sab hauv. Thaum los tshwm plaws, ua cas Lauj Pov rov qab pom kiag Zeej Keeb xwb. Ces Lauj Pov thiaj li tias, Yog koj los? Thov koj, thov koj tso kuv mus. Kuv nyoo lawm, kuv ntshai lawm, es thov koj txhob los raws txhob los ua li ko rau kuv los kuv nyoo koj lawm. Zeej Keeb thiaj li tias, Txiv huab tais Lauj Pov, yog koj ua li cas? Kuv yog Zeej Keeb os, thiab kuv yog Feej Cuab tus me tub. Kuv tsis yog dab os, kuv yog tib neeg. Lauj Pov cia li rov qab yuav kiag thiab lauj, tiam sis nws tsis muaj zog ib yam li qub lawm. Nws tsuas hais tau qhov tias, Txhob ua li ko rau kuv, kuv nyoo koj lawm, kuv ntshai koj lawm. Muaj Yoos nws yeej tsis nkag siab hais tias nws txiv hais dab tsi li, ces Muaj Yoos txiv cia li rov qab tsis hnov lawm. Muaj Yoos thiaj li hais rau Zeej Keeb hais tias, Zeej Keeb, kuv tsis paub hais tias xyov yog ua cas, ua ntej no mas kuv txiv yeej zoo ib yam pas tas koj pom ntawd xwb, tiam sis hnub no koj tuaj, ces ua cas nws cia li tsis tau li no lawm. Xyov yog koj muaj hwv cheeb dhau, los xyov yog hais tias tau ntau hnub no kuv txiv tsis tau noj mov lawm es nws lub zog cia li ntaug li ntawm no lawm. Zeej Keeb thiaj li hais tias, Txiv huab tais tus mob no tej zaum yuav hnyav lawm, thiab kuv saib txiv huab tais tus mob no mas nws tsis yog kab mob, tiam sis nws yog raug na. Tub huab tais Muaj Yoos, yog koj xav kom pab tau koj txiv no ces koj mus raws tus saub uas ua neeb tshaj tshaj lij thiab xuas tes tshaj tshaj lij nyob puag nram qab zog puag nrad, uas nws lub npe hu ua Siv Yis no, tuaj xuas tes xwb, ces nws yeej paub hais tias koj txiv los yog txiv huab tais tus mob yog li cas thiab yuav kho tau lawm. Muj Yoos thiaj li tias, Puas muaj tseeb tiag mas, yog ua cas koj thiaj li paub? Zeej Keeb thiaj li tias, Kuv los nyob tau hauv no tau ntau hnub, kuv twb noog ib puas tsav yam no paub tag. Koj cia li tso tub rog mus raws tus txiv neeb ntawd tuaj ces pab tau xwb. Ces thaum no Muj Yoos thiaj li coj tub rog mus raws tus txiv neeb siv zis ntawd, tiam sis mus txog ces nws tsis nyob lawm lauj. Nws tau mus ua neeb kev deb, ces kom cov tub rog thiaj li tau mus raws, mus tau peb hnub mam li rov qab los txog, mam raws tau tus txiv neeb siv zis ntawd tuaj txog. Ces lub sij hawm peb hnub no mas tus txiv neeb, Muj Yoos, thaum lawv mus raws tus txiv neeb no ces Muj Yoos txiv uas yog Lauj Pov ces yeej feeb tsis meej li na. Yeej tsuas hais rua muag kiag thaum twg los hnov ces tsuas hais lus tias, Thov thiab, thov nej coj kuv mus, kuv tseem tshua tshua kuv cov me nyuam li. Nyob nyob ces nws hais li no. Tej thaum ces nyob nyob ces nws tias, Ua lawm, thov nej thiab, thov nej txhob muab kuv hlais, mob mob kuv li, txhob muab kuv hlawv li ntawm no. Ces tus txiv neeb siv zis no tuaj txog, nws mam li tuaj xuas tes tag. Muj Yoos thiaj li nug hais tias, Yaj Saub Siv Yis, kuv txiv yog raug dab tsi tiag, thiab yuav kho li cas kuv txiv thiaj li zoo rov qab los? Ces tus Siv Yis ntawd thiaj li hais rau Muj Yoos hais tias, Tub huab tais, kuv xav nrog koj tham ob leeg xwb, puas yuav tau? Muj Yoos thiaj li tias, Tau kawg. Ces Muj Yoos thiaj li tau nrog tus Siv Yis ntawd tham ob leeg xwb, tus Yaj Saub Siv Yis ntawd thiaj li hais rau Muj Yoos hais tias, Hais txog ntawm koj txiv ces tiag tiag nws twb tag lub zim txwv nyob lawm na. Saib hauv no ces luag tej twb tias nws ntaub noj ntawv haus twb tag lawm, tiam sis qhov nws txoj sia tsis tau tu tseem zoo li no no ces tsis paub hais tias thaum ub txiv huab tais sau tub rog, sau teb sau chaw, tej zaum muaj kev tsov rog ntau tsav ntau yam los xyov yog li cas. Muaj cov neeg uas nyob rau sab nruab yeeb luag tsis txaus siab, luag hais tias txiv huab tais tau tsim txom luag, yam uas luag tsis tau muaj kev txhaum dab tsi. Ces yog li ntawd, luag thiaj li rov qab los coj nws tus ntsuj mus tsim txom. Tiam sis twb yeej vim yog nws txoj kev phem ntawd nws muab npog cia los tav no, tsis tau qhia rau leej twg paub li. Ces nws txoj sia thiaj li tseem tsis tau tu, thiab tseem nyob li no. Yog hais tias hnub twg nws qhia txoj kev phem ntawd tawm los tag lawm, ces nws lub cev yuav yaj ntshis yam li tej huab tej cua mus. Ntawm no yog luag sab nruab yeeb luag muab lus los mus li no, tub huab tais. Qhov kuv tsis xav kom lwm tus hnov vim tej lus no tsis muaj leej twg hnov, tsuas yog kuv ib leeg hnov xwb. Hais tawm los mus yuav tsis txaus ntseeg. Yog li ntawd kuv thiaj li ntshai nyob tsam kuv raug lub txim. Kuv ntseeg tias koj yog ib tug neeg nkag siab, kuv thiaj li qhia tej no rau koj. Muaj Yoos thiaj li tias, Yaj Saub Siv Yis, yog li ntawd koj twb muaj txuj tshaj lij ua luaj, koj twb yog tus uas nyob saum neej, hais neej los neej yuav, hais dab los dab yuav. Koj ncig yees tau rau yaj ceeb, chaw liag tau rau yeeb ceeb. Yog li ntawd koj puas yuav pab tau kuv txiv kom rov qab xeev tau los thiab muaj txoj sia nyob mus txuas ntxiv? Tus txiv neeb ntawd thiaj li hais rau Muaj Yoos hais tias, hais txog txoj kev yuav pab txiv huab tais tsis hais tias tsis muaj hau kev, yeej muaj na. Tiam sis nws yog 1 feem pua ntawm 100 feem pua xwb uas yuav pab tau thiab tsis tau. Thiab tab txawm hais tias yuav pab tau txiv huab tais rov qab los los, nws yuav nyob thiab ua tsis tau li qub lawm. Nws yuav tau ua 99 txoj kev zoo pub rau neeg yaj ceeb, 99 txoj kev zoo pub rau tej tsiaj txhu, thiab 99 txoj kev zoo pub rau tej xyoob ntoo. Ces nws yuav tuaj yeem muaj hnub nyoog nyob txog cuaj lub xyoos ntxiv. Muaj Yoos thiaj li tias ua li cas los tau, txawm yuav yog 1 feem pua ntawm 10 feem pua, 1 feem pua ntawm 100 txhiab pua feem pua xwb, los thov koj pab kom kawg tswv yim, txawm yuav siv tsiaj txhu nyiaj txiag li cas los kuv tuaj yeem pab tag nrho. Es thov koj pab kom tau kuv txiv rov qab los thiab Yaj Saub Siv Yis. Tus txiv neeb ntawd thiaj li hais rau Muaj Yoos hais tias, tus uas yuav pab tau txiv huab tais mas nws tsis yog kuv na, kuv tsuas yog tus uas saib pom xwb. Tiam sis muaj ib tug neeg, yog tias tus no kam pab mas nws thiaj li yuav pab tau txiv huab tais. Vim kuv saib nyob rau hauv no mas muaj ib tug poj niam tuav rawv koj txiv caj dab twb rau lub tsuam tob xwb, tsis muaj leej twg hais tus poj niam no yuav thiab mloog dhau ntawm tus tib neeg no lawm. Yog tias tus tib neeg no kam hais no ces tej zaum txiv huab tais yuav xeev tau rov qab los. Muaj Yoos thiaj li nug hais tias tus tib neeg ntawd yog leej twg, koj cia li qhia kuv, kuv mam li mus raws thiab thov ib puas tsav yam kom nws kam lees. Tus txiv neeb ntawd thiaj li hais tias, tus tib neeg no kuv tsis paub hais tias nws lub npe hu li cas, xeem dab tsi. Tiam sis qhov kuv paub ces tam sim no nws nyob rau hauv vaj loog huab tais no lawm. Cov qhua neeb luag yeej qhia li ntawd. Thiab kuv twb muab teem cia rau peb hnub lawm, peb hnub saum toj no nws yuav tsum tuaj mus ntsib koj txiv xwb. Ces qhov nws yuav kam pab thiab tsis kam pab no mas peb tsis paub, tuav tsis tau hais tias yog leej twg, ces peb yuav hais tsis tau nws, ntawd yog nyob rau ntawm nws lub siab. Vim tus neeg no muaj kev cuam tshuam nrog tau tus neeg, tus poj niam uas tag lub neej txoj sia ntawd, thiab koj txiv lawv peb leeg muaj kev sib cuam tshuam, ces tus neeg no thiaj li yuav pab tau xwb. Tus neeg no yog ib tug txiv neej laus lawm na, hnub nyoog tej zaum yuav yog 50 xyoo ntawd lawm, los yog tias 40 tawm xyoo. Yog ib tug txiv neej loj siab npag, yug nyob rau zaj xyoo na, thiab nws tsev neeg no ces nws yog tus tub hlob. Kuv tsuas paub tau li no xwb os, tiam sis koj tsis txhob txhawj, ntseeg hais tias peb hnub saum toj no nws yuav tsum tuaj ntsib koj txiv tau xwb. Muaj Yoos os thiaj li ua siab zoo siab hlo tos seb pheej txoj hmoo seb puas yuav pab tau nws txiv. Tab txawm hais tias yuav yog 1% ntawm lab percent xwb los Muaj Yoos yeej yuav nrhiav txoj kev pab kom tau nws txiv. Ces tau ob hnub peb hnub no Muaj Yoos nyuaj nyuaj siab tas zog luag tsis tau, thiab kuj tsis muaj sij hawm tuaj mus ntsib Thaj Yeeb li lawm thiab lauj. Ua cas nyob rau hnub no hnub thib peb kiag, Muaj Yoos thiaj li tau hu cov neeg tseem ceeb tseem ceeb, cov thawj hauv rog, cov thawj txiv tsav xwm uas tseem ceeb sawv daws tuaj rau hauv vaj loog thiab Muaj Yoos thiaj li tau hais rau lawv sawv daws hais tias kom lawv zam lub txim pub rau Muaj Yoos txiv uas yog txiv huab tais. Txawm yog muaj teeb meem dab tsi li cas los xij, Muaj Yoos hais txhij hais txhua, hais txoj kev zoo thiab Muaj Yoos yog tus uas lees txais txhaum tag nrho. Vim tus txiv neeb yeej qhia meej lawm tias tus neeg no yog ib tug neeg uas muaj meej mom nyob rau vaj loog huab tais thiab hnub nyoog li ntawd lawm. Ces Muaj Yoos ras tsis txog hais tias yuav yog Zeej Keeb os, vim rau qhov hais tias tiag tiag lawm ces Zeej Keeb hnub nyoog 40 tawm xyoo lawm. Muaj Yoos xav hais tias ntshe yog cov thawj hauv rog los yog cov neeg tseem ceeb hauv no, cov txiv tsev niam tsev hauv no. Ces Muaj Yoos thiaj li tau hu lawv tuaj mus hais thiab kom hnub no lawv sawv daws tuaj mus ntsib txiv huab tais, es txawm yuav muaj dab tsi tshwm sim los thov lawv zam lub txim pub rau txiv huab tais, es kom txiv huab tais sawv rov qab los mus yog Muaj Yoos txiv dua ib zaug ntxiv, es thov kom lawv ho zam txim rau Lauj Pov thiab. Txawm hais tias tus neeg ntawd nws yuav toob kas los yog xav tau Muaj Yoos tus txiv huab tais los yog lub meej mom huab tais los Muaj Yoos tuaj yeem muab rau nws coj es tsuav nws zam txim rau Muaj Yoos txiv thiab pab kom nws Muaj Yoos txiv xeev rov qab los xwb. Muaj Yoos hais kua muag nrog tawv to txhos caug txhov txhua tus, ua rau cov nom cov tswv cov tub rog hauv no lawv tsis muaj leej twg lees txais tau, vim rau qhov hais tias tsuas muaj lawv pe hawm tub huab tais thiab txiv huab tais xwb, tsis muaj qhov uas txiv huab tais thiab tub huab tais yuav pe hawm lawv. Lawv sawv daws thiaj li tau tsa Muaj Yoos sawv los thiab hais tias tub huab tais, koj tsis txhob hais li ntawd ko. Li cas los txiv huab tais Lauj Pov yeej yog peb tus txiv huab tais, yog muaj dab tsi los peb yeej yuav pab, yeej yuav zam txim, tsis muaj hnub uas peb yuav rau txim rau txiv huab tais li. Tiam sis tsis muaj leej twg ras txog hais tias lub sij hawm ntawd Zeej Keeb los nws kuj sawv nyob rau ntawd. Zeej Keeb twb tau hnov Muaj Yoos tej lus tag lawm. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej caum caum nrog kuv mloog los txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Txhob noj qab like thiab subscribe pub rau kuv, txawm rau qhov koj thiaj li yuav tau txais mloog ntu uas yuav los tom ntej no. Es cia rau peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm ntu, mam li nyob zoo.